Maupay nga adlaw, mga kalbayugnon. Kaupod na liwat niyo ang iyong sekretarya, Elena Manadayday Cortado. Nga nakuliwat ang iyo City Vice Mayor Lex Daguman. Welcome kamo sa Speak Up. Diin, klaro ang balaod, klaro ang informasyon, yan klaro ang responsibilidad sa kada usa. Yan ang adlaw pag-istoryan nato ng usa ka importante gud nga balaod, ang Sewage and Septage Management Ordinance of Calbayog City. Ordinance number 2023-09-016. Ini nga balaod para masiguro nga ang aton hugaw nga tubig ngan hugaw tikang sa CR diri basta-basta ginpapasagdan. Diri ini practical lang nga issue. Ini direkta may kalabutan sa aton kahimsog, sa aton tubig na iniinom, ng sa kinabuhi sa aton mga pamilya. Vice, kay nanuman nga importante gud ini nga balaod. Kung ang sewage and septage diri sakto ang pagdumara, nadudulta ng atong mga sapa, balon, dagat ng irigasyon. Mao ini titikangan sa sakit sugad sa diarrhea, leptospirosis, cholera ngan iba pa. Bisan diri kita nakita dayon san epekto, ang kada sayop nga paglabog san hugaw nabalik ini sa aton. Ang ordinance sakop ang nga tanan nga istruktura sa syudad. Upod dinhi ang mga balay nga apartment, mga negosyo sugad san restaurant, hotel, car wash, mall, pabrika ng industrial establishments, barangay halls, government offices, eskwelahan, simbahan, ospital, ngan iba pa. Waray exempted, basta may CR, may responsibilidad. Para masabtan santanan, simplehon ta. Septic tank, tangke nga ginpapadulngan san hugaw tikang sa kasilyas. Septage, ang hugaw nga naipon sa septic tank. Dislodging, paglimpyo o pagkuha san hugaw sa septic tank. Environmental fee, parte san bayad san tubig para masuportahan ang dislodging ng treatment. CCWD, Calbayog City Water District. May daklaro nga ginsisiring ang balaod, nga tanan nga balay, nga establishmento kinahanglan may maupay nga septic tank. Ang septic tank kinahanglan accessible para madali ang dislodging. Mandatory ang dislodging kada 5 ka tuig. Ginbabawal gud ang paglabog sa hugaw ng tubig o tai sa kanal, sapa o dagat. Para sa mga restaurant ng food establishments, kinahanglan may oil and grease trap para dire-diretso sa kanal ang mantika. Vice, paanano man ang dislodging? Ang Calbayog City Water District mao ang maghihimo sa scheduled dislodging. Ang bayad api na sa water bill bilang environmental fee, mga 20% sa basic water charge. Para sa diri customer sa CCWD, pwede gihapon magpa-dislodge basta magbayad direkta sa CCWD. Importante, accredited lang ang dislodger ang pwede magtrabaho. Diri pwede ang illegal. Gimbabawal sa balaod ang pagdumiri mag-dislodge, paglabog sa septage o hugaw sa mga tubig sa kanal, sapa o dagat, paggamit ng illegal o diri accredited na dislodger, diri pag-upgrade sa septic tank bisan ginmanduhan na. Simple la, diri pagpasagad, diri paglikay. Nanuman ang penalties kung may maglabag. Para sa residential, may multa na 1,000 pesos o kapresuhan. Para sa negosyo, sugad sa hotel, restaurant, hospital, 5,000 na multa o kapresuhan o pareho. Pwede liwat makansilar ang business permit kung padayon ang paglabag. May daliwat ginbuhat nga City Septage Management Council. Ini nga council magbabantay, maghihimo polisiya, kan mag-informa sa publiko para masiguro na sunod ang balaod. Ini nga ordinance diri lang manadlok kundi para magprotektar. Malimpyo nga tubig, malimpyo nga palibot, malusog nga pamilya. Magburog din kita, sumunod sa balaod, kan maging responsable.
para sa mas malimpyo, mas luwas, nga mas marig-on nga Calbayog City. Speak up, di inambalaod, ginpapabati, ginpapasabot, gan ginbubuhat.